Kolombiya'nın başkenti Bogota'da çift motorlu bir özel uçak şehir merkezine düştü. Uçağın düştüğü binada bir pastane bulunuyordu. Uçaktaki 4 kişinin yanı sıra pastanedekilerden bir kişi de hayatını kaybetti. Binada kazanın hemen ardından yangın çıktı. Yaralanan 15 kişiden 6'sında önemli derecede yanıklar bulunuyor. El Dorado'dan Bogota'nın kuzeyindeki Guaymarala'ya doğru giderken çakılan uçağın düşüş nedeni henüz açıklanmadı. Yine Kolombiya'da Ağustos ayındaki bir uçak kazasında 3 kişi hayatını kaybetmişti. Son olarak Ekim ayı başındaki bir diğer kazada yine Bogota'nın bu kez banliyölerinde yaşanmış ve 3 kişi ölmüştü.